Biru bola. Lagi biru bola. Jo, Jo. Habis ini pulang. Habis ini. Bola gawang. Baik, bola gawang. Sabar, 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 sabar. Anto, anto. Bagus sekali. Ih, dong balas kapa e? Lagi. Lagi. Awas. Dua, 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 dua. Apa siap, eh? Salah, dia batanya. Orang belakang, orang belakang nih. Foto. Dia bisa bilang foto halaman. Berhenti. Wasit, terjadi pergantian pemain dari Pelorta Junior, keluar Odon dengan nomor punggung 64, masuk Fatur dengan nomor 85. Alah, dapa. Alah. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari RFT, keluar Alfian dengan nomor punggung 12, masuk Rehan dengan nomor punggung 8. Ya, gol lah. Bahaya nih. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari RF2, keluar Ean dengan nomor punggung 4, masuk Rafli dengan nomor punggung 7. Kami tatawa paksa lai. Habis, Pak Boy. Habis, Pak Boy. Anto, kaka. Katemu lah, katemu lah. Ada. Habis. Maju. Karas lai. Kasih. Masih. Yang pasti lihat. Dua di belakang, free. Baru naik. Sini makang bas. Habis. Wasit e. Karena tatempel. Jalan. Jalan. Aja bola. Lagi aja bola. Ada bola. Baik. Bola. Bisa, kaka. Tarik, Ki. Ada. Kasih suau. Ada. Tadi kau dapa lo nomor ku pacin. Jalan. Ada. Menang, Pak Boy. Enam. Lima. Pandangan nampak. Berakhirlah pertandingan di malam ini dengan skor akhir 1-0. Selamat.